le mu, faa be a ke la. Niŋ muŋ ne mu, niŋ saasaa le mu, musoolu, hani kodoolu, waatoo doo bi jee, i ka doolu je faŋ, tekila kodoolu ka tara, kodoo Mandinka tere bulu. Bari i ka a fo de, n batu ŋa kewo ɲiŋ call, a ye naa, niŋ kodoo ye naa, a ye naa, a ye rabaraboo ke, a ye naa, niŋ i ko a ye ko i diŋo saasaata le. A ye boriŋ boriŋ, a ye bataa, a ye jaakali, a ye duŋ, a ye finti, puru ka a je doŋ ko a diŋo ye jaata kendeyaa soto. N baadiŋo, Gambia la comédien kuliyaariŋ baa, a ye tenturoo wulindi, minnu ye tenturoo jindi a la deenaanoo la wuluwo kaŋ. N baadiŋo, naali n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV, wo bee le ka naa meŋ keta wo tenturoo ti. Astafurullahi, jaahiloolu be faa la. Ate kunandiŋo Adama maŋ lafi tiliŋo la. Niŋ ali di. N baadiŋo, ali nuŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ koteke. N be a fo la moo wo moo, ɲiŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋ, kontondiroo booriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe ta fo ka pare, ali ye a make sure ko a kata belindiŋo meŋ ka tara jee, n baadiŋo, ali ye a maa ka a press, i be a je la video jolonta waati wo waati, n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋo ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, n na kitaabu miŋ keta comédien kuliyaariŋ baa ti Gambia bankoo kaŋ, a ye comédienyaa dati, a meeta baake baake, hani bii a be dookuwo ɲiŋ kaŋ. Aduŋ a la dookuwo be looriŋ miŋ kaŋ wo leŋ ka moolu seewondi, aniŋ ka moolu kalamutandi, ka a je ko kuwolu minnu be keriŋ Gambia la bankoo kaŋ. Bari n naata a je, ate comédien kuliyaariŋ baa ɲiŋ luŋ kono, Ala naata a harajee dimmusu ɲiimaa baa la, n baadiŋo. N be a fo la n se duwaa kafu wo dimmusoo ye, aniŋ a diŋ toomaalu bee, aniŋ moo wo moo ye diŋo soto wo waatoolu kono, n baadiŋo. N baadiŋo, wo kono moo jamaa naata kitaabu kontaani a la kuwo to, maanaam ka a la makaamoo je, a maŋ ke a la makaamoo faŋ dammaa ti, bari a la hadamadiŋyaa keɲaa kaŋ, moo jamaa naata duwaa jamaa kafu a ye wo kuwo to. Bari kabiriŋ kitaabu ye wo je, a fanaŋ maŋ naa buloo laa ɲoo kaŋ, a ye a make sure ko a kata komi n be ŋa hadamadiŋo loŋ ɲaameŋ, niŋ moo ye kanoo tandi i la, i fanaŋ keta ɲaa wo ɲaa, hani i maŋ kanoo murundi noo a ma bee, bari i se domandiŋ murundi a ma. N naata kitaabu je a ye live ke le, maanaam a ye wo kerekere ka a dii moolu la minnu ye a loŋ ko i ye duwaa kafu a ye deenaanoo la kuwo to. Woto moo wo moo be video juubee kaŋ, i fanaŋ se duwaa kafu kitaabu ye, duwaa buka tambi, aniŋ fanaŋ moo buka jutu duwaa la. N be wo video tandi la ali la. Ali si a lamoyi. Ali a baraka baake. Ali a lamoyi kuu ɲiimaa la. Kayiroo, kanoo, fo fawo. Kitaabu naata ka wo le lankelemandi. Aniŋ fanaŋ fandema.com. Kitaabu be dookuu jamaa la hani bii. Ali si subscribe yaŋ. Ali a baraka. Yanka Kijera, n be i kontoŋ na, jiibeerilaa be daa wo daa, n be ali kontoŋ na, n faamata live video ke la, wo maŋ ke ko hakkiloo maŋ tara ali kaŋ, hakkiloo be ali kaŋ ne, dookuwo le semboo warata. Wo dookuwo kono, Ala naata a ke, Ala ye n so dimmusu baa la, n ko fo n si naa doŋ ŋa moolu tentu, ŋa i jayi, kaatu message o bo la naŋ dulaa bee to, duniyaa dulaa bee to, tenturoo be bo la naŋ dulaa bee to, moolu be congratulation, duwaalu diŋo ye, moo dookuwo bee ke la, alhamdulillahi, n ko n batu n fanaŋ ye naa, n se moolu, n se tenturoo niŋ jayiroo muyindi moolu kaŋ. DJ Sura, focus on Gam Music. Give Thanks TV, n be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Ali ye a kata, ali ye kutu kata laa kaŋ. Umi Kamara, n be i kontoŋ na baake. Baba Darame, n be i kontoŋ na baake. N be moo bee kontoŋ na baake. Jiibeerilaa be daa wo daa, n be ali salaamu la. N kontaanita, n seewoota baake. Ɲiŋ te n diŋ foloolu ti. Bari, i ye a loŋ, ɲiŋ mu dimmusu fulanjaŋo le ti. So, wo ka moo seewoo, wo ka moo kontaani. Dimmusoo mu faa teeroo le ti. Dimmusoo niŋ faa le mu. Dimmusoo ka faa kontaandi. Dimmusoo ka faa, i ye a loŋ dinkeelu saayiŋ faŋ naafikendoo le mu. Ka i faŋ nakindi baalu bala, i be i faŋ fenkandi la dinkee, n ka wo korosi baake. Dinkee, nte maŋ a miira fo, ŋa a miira ntolu le faŋ ka a tinna n faaɲoolu buka siimaayaa. I baa niŋ i faa lafita jumaa le ye baluu, i ka a fo i ko n lafita n baa ye baluu. N faa ye faa. So, wo le ye a tinna faalu buka siimaayaa baake niŋ i ye a korosi. Duŋ, Ala naata a dundi time jumaa le kono, wo le mu Father's Day ɲoolu time o, a dunta wo le kono. So, Father's Day time o fanaŋ, n be meŋ ke la doroŋ, n be a fo la ko, n be faalu tentu la, n be i jayi la. N be faalu tentu la, n be i jayi la, faalu ye a kata, faalu ka a kata, faalu ye a kata, faalu ka a kata. Musu meŋ ye a miira ko faalu buka a kata, hani de, musu kana a tinna i diŋolu ye i bo i faa to. Musu kana a tinna i diŋolu te a ke la i faaɲoolu ye. Faalu ka a kata baake le, faalu ka kuwo siifaa bee le ke. Faa doolu be jee se wuliyafu, faa doolu be jee se toora, faa doolu be jee se rabaraboo ke, faa doolu be jee i se i tuloo busa, faa doolu be jee se liifudaanoolu ke, Puru dankoŋ doroŋ dimbaalu ye baluu. Puru dankoŋ doroŋ dimbaalu ye a soto i be meŋ domo la. Faalu ka kata baake le. Wo le naa m be a fo la ko happy Father's Day to every responsible father. Doolu bi jee mennu ye a loŋ ko fanaŋ wolu nte responsible father ti. Moo doolu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu, i maŋ sound. Moo doolu bi jee mennu ye a loŋ ko bii, i ka diŋolu wuluu le i ye i fayi. Moo doolu bi jee ka wuluu, i ka diŋolu soto, i ka diŋolu tu jee. So m be a fo la musoolu ye ko, ali a kata, faa meŋ ye a kata i ye, i kee meŋ ye a kata i ye, a muta i bulu 14 la, kaatuŋ faalu maŋ kiliŋ. Faalu be jee le, wuluulaalu be jee. Faalu be jee le, wuluulaalu be jee. Niŋ n ko wuluulaa, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko wuluwo dimita le. A ye a loŋ ko a faa ye a topatoo le, a baa ye a topatoo le. Niŋ a ye diŋo soto, a ɲanta a topatoo la le. So wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, ŋa wo ɲanta wo dulaa jiibee la baake le. Wo dulaa samba la naŋ baake le. Kaatu a kummaayaata baake le. Haa, bari, a to duŋ, musoo niŋ kewo ye futuu. Kiliŋ fula, i be a niyo toorandi la, i be kumoo siifaa bee fo la. Niŋ wo fintita, a ye rabaraboo ke, a ye kuwo siifaa. Tooɲaa, musoolu ka a kata le, suusundiroo be i kaŋ, seneyaaroolu be i kaŋ, aniŋ kuu jamaalu be i kaŋ, karandiroolu be i kaŋ suwo kono. Bari wo maŋ ɲaŋ na a tinna, ali ye bula faalu la, ali ye faalu la kuwo dooyaa, faalu ka bataa le de. Niŋ luwaasi lem, faa be a joo la. Niŋ maani booto banta, faa be a saŋ na. Niŋ, a to duŋ feeti fatoo lem, faa be a ke la. Niŋ muŋ ne mu, niŋ saasaa le mu, musoolu, hani kodoo doo, waatoo doo bi jee, i ka doolu je faŋ, tekilaa kodoo ka tara, kodoo doo Mandinka tara i bulu. Bari i ka a fo le m batu ŋa kewo ɲiŋ call, a ye naa, niŋ kodoo ye naa. A ye naa, a ye rabaraboo ke, a ye naa. Niŋ i ko a ye ko i diŋo saasaata le. A ye boriŋ boriŋ, a ye bataa, a ye jaakali, a ye duŋ, a ye finti, puru ka a je doŋ ko a diŋo ye jaata kendeyaa soto. So wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, ali ŋa faalu muta, ŋa a fo i ye ko, i ka a kata le. A maŋ ke jaakaaroo ti. Faalu ka a kata le. Faalu ka a kata le. Lopitaanoo to, m be wo fanaŋ samba la naŋ programoo ti. Lopitaanoo to bii, musoolu niŋ keeɲoolu le ka boriŋ boriŋ jee. Saayiŋ i ye musu keebaalu dahandi, saayiŋ i ye baariŋ musoolu dahandi, musoolu niŋ keeɲoolu le ka boriŋ boriŋ lopitaanoo to. Saayiŋ niŋ i la musoo be leeboo, i fanaŋ ka tara leeboo. Niŋ i la musoo be leeboo, i fanaŋ ka tara leeboo. I ka bataa, i ka toora, i ka jaakali. Kaatu musu keebaalu bii, i maŋ laa wolu la, i ye wolu muta buwaa le ti bii. Nduŋ musu keebaalu, nuŋ to musu keebaalu ka a kata. Nuŋ to musu keebaalu ka a kata. Niŋ wuluwo maŋ ke noo kuu ke, i be feeroolu ke la, i be kuwo doolu ke la. Bari bii teŋ i ye wo musu keebaalu le jenkendi lopitaanoo to. Bii teŋ i ye wo musu keebaalu le jamfandi. Bii teŋ teŋ niŋ musu keebaa ye a bita musu le samba lopitaanoo to. Oo niŋ musoo ye a diŋo le samba lopitaanoo to, a loŋ ko a ka tara siiriŋ banta le. I buka soŋ a ye duŋ lopitaanoo kono. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta wo dulaa koroosi la, musu keebaalu mu katalilaalu le ti. Moolu meŋ ye diŋolu wuluu bii, niŋ i be tooroo kono, i be jaakaloo kono, i suulata wo moolu la le, i ye yele wo kunna. Bari i ko kewo dammaa si responsible musoo la kuwo la. Kewo dammaa be duŋ na a be finti la, muŋ na kewo be kuwo doolu ke noo la le baŋ? Hey, wuluu buŋo mu musu buŋo le ti. Wuluu buŋo nteŋ kee buŋo ti. Ŋa kuwo meŋ bee je tubaaboolu la, nte i bee taa noo la. Tubaaboolu dalita kuwo siifaa bee le la, tubaaboolu ka kuwo siifaa bee le ke. Ŋa kuwo bee je tubaaboolu la, nte a bee taa noo la. Niŋ n ko m be a bee taa la doroŋ, n na masiiboo naata. Masiiboo naata. I si, bii teŋ teŋ lopitaanoolu kono, masha Allah. Kewolu ka a kata, i ka a kata, bari niŋ wuluu waatoo siita, ali musoolu dundi naŋ, i ye kuwolu topatoo, ntolu ŋa wo le loŋ. Hey, kee fuuriŋo, kee tilimbaloo, kee meŋ ye a loŋ ko kee tilimbali baa le mu. Hani i ye a londi a la musoo kunto wuluu dulaa to, a naata wo maŋ a tinna a ye bala fo a ye. Haa. Kewo meŋ tilimbaliyaata, kewo meŋ jarinteeyaata, hani i ye a londi a la musoo kunto la a be wuluwo la, wo maŋ a tinna a ye bala fo a ye. Ali kana musu buŋolu tiɲaa. Ali kana musu buŋolu dundi ɲoo to. Feŋ wo feŋ jeta tubaabu duu, a maŋ ke ko tu Gambi Afrika taa mu. Haa. Bii to human right, human right. Human right is respected in Africa more than any other countries. Human right is respected in Africa more than some Western countries. So, ali ŋa hakkiloo tu, ali ŋa hakkiloo tu, ali ŋa hakkiloo tu baake. I will seize this opportunity, m be moo la kambi, TRRC boyo, m be a fo la happy birthday to you, kummaayaata baake le, kana musoo ɲini, n diŋ musoo meŋ ye a loŋ ko a wuluta, kana worry, m be i so la musoo la, i ye a moyi. Kana fenka doroŋ, bukiliŋ bi jee doroŋ, ite kana musoo ɲini, ite tu wo ɲaama doroŋ. Niŋ n na dindiŋo keebanta doroŋ, n si a dii i la, bari niŋ keebanta fanaŋ, niŋ i daa turoo, i daa boyita, ŋa a je ko i ɲaa la kufaasita domandiŋ ke naa, a si ke noo, you will be very, very unlucky puru ŋa a dii i la. So, m be a fo la moolu ye duŋ ko, ali a kata, i si, Ali ŋa a kata, ŋa faalu tentu, ŋa i jayi, faalu ka a kata baake le. Bii faa doolu be jee ka i diŋolu samba nurse, nte wo ka a ke le. Faa doolu be jee niŋ i la musoolu konoo be i la, i ka tabiroo ke, nte ka a ke le. So, m maŋ a loŋ fo doo ka a ke le baŋ, bari nte ka a ke le. So, wo niŋ kuu jamaa niŋ kuu jamaa, faalu ka a kata baake le. Ɲiŋ salibayoo, diŋ 10 bee si tara suwo kono ɲaa wo ɲaa. Salibayoo bee si tara jee ɲaa wo ɲaa. A loŋ ko faa be tikiri takari la, a be tikiri takari la, ka wo salibayoolu bee saŋ. Moo doo be jee, niŋ a niŋ a kee dunta ɲoo la, ite ka muŋ ne ke n te, ite ka muŋ ne ke n te, ite ye muŋ ne noo n te, niŋ a taata a la moolu yaa, a be niŋ diyaamoo, ɲiŋ buka feŋ ke n te, ɲiŋ buka feŋ ke n te. N ko niŋ nte mu, nte diŋo bota naŋ a kee yaa, a naata nte yaa, haa, ɲiŋ buka feŋ ke n te. M be a fo la, i ye a meŋ, fo i juukensewo naata fo. Niŋ a buka feŋ ke, i ye meŋ duŋ. Niŋ a buka feŋ ke, ɲiŋ meŋ be i bala, i ye a bondi muntoo le? Kaatu nte maŋ feŋ see. Fo jumaa le ka a ke? Niŋ a buka feŋ ke, fo i niŋ konkoro naata i ye a fo, n ko, ali ŋa responsible, niŋ m maŋ responsible, futuwolu te mee la. Ali ŋa responsible, niŋ m maŋ responsible, futuwolu te mee la. Jiibeerilaalu, m be moo bee tentu la, m be i jayi la. N seewoota, n kontaanta. Kaatu bii, alhamdulillahi, kabiriŋ n na musoo wuluuta. Duniyaa daa wo daa, moolu be a fo la, moolu be a fenke la, doo m be moo bee duwaalu, Ala maŋ a duwaalu jaabi la. Niŋ a jaabita, Ala maŋ a talaa la n teema. M be Gambia Talent Promotion, m be ali tentu la, m be ali jayi la baake. Pa Ousmane niŋ a la kafoo moolu, m be i tentu la, m be i jayi la baake. Active TV, Give Thanks TV, n seewoota baake, n kontaanta le. N na palaasoo ali ye a dii n na, ali ye m muta ko Gambia celebrity le mu n ti, ali ye m muta ko moo kummaalu le mu n ti jaŋ. Kaatuŋ kuu kiliŋ be jee, be pare nuŋ to, wolu be keeriŋ, niŋ i la musoo wuluuta, i ka a je moo doolu be saajiyolu, moo doolu be siisewolu saŋ na, puru ka a buuɲaa a la, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wolu mu n na aadoolu niŋ n na cosaanoolu ti, ali ŋa muru aadoolu niŋ cosaanoo to waatoo doolu, i ka a je doo ye niŋ, maybe niŋ sanawo lem wo moo doo, a si a fo ko n ko, baawo ɲiŋ wuluuta, dimmusoolu wuluu dinkee, m batu ŋa siisee duntuŋ baa dii a la, wo m batu ŋa ɲiŋ dii a la, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Jeenaba Faati m be i kontoŋ na. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, wolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, nuŋ to hadamayaa le faŋo semboo warata, nuŋ to hadamayaa diyaata, nuŋ to hadamayaa keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko moolu ka baara wolu la. Niŋ musoo wuluuta kuu jamaa le ka ke. Niŋ musoo wuluuta kuu jamaa le ka ke. Seewoolu, kontaanoolu niŋ kuu jamaa. I ye a loŋ a kummaayaata baake le. So, n si a fo moo bee duŋ ko doroŋ, hani bii, mennu futuuta i maŋ diŋo soto, Ala maa Ala ye i harijee diŋo la. Mennu futuuta i maŋ diŋo soto, Ala maa Ala ye i harijee diŋo la. Mennu ye a loŋ fanaŋ ko bii teŋ, i ma keekuwo koleyaata i ma. Keekuwo koleyaata i ma. Ali sélectionoo bula, ali ɲaala tomboŋo bula, ali futuu, ali futuu, ali futuu. A kummaayaata, a kummaayaata. Moo si ɲaala tomboŋo bula, ali ɲaala tomboŋo bula, ali futuu. Niŋ ali futuuta a be ali feeboo la. Niŋ ali futuuta a be ali nafaa la. Bari bii tenteŋ, i be ɲaala tomboŋo siŋo jiibee la kabiriŋ duuma fo santo. Fo a siŋo maŋ fara. Fo a ɲaadaa maŋ. So wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko. You see? Ali ŋa hakkiloo tu wo kuu siifaalu to, Dabo Muhammed m be i kontoŋ na, Ɲimma Aisa Jawara m be i kontoŋ na, Tida S Jallo m be i kontoŋ na, Suleiman Kaɲi m be i kontoŋ na. M be a fo la moolu ye duŋ ko, musoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ futuu, ali a kata ali ye futuu. Bii tenteŋ, moo bee te ke noo la kiliŋ baa kiliŋo ti koridaa kono de. Moo bee te ke noo la kiliŋ baa kiliŋo ti. Fo ali si maaɲoo ɲini, fo ali si soŋ maaɲoo kuwo la, fo ali si soŋ maaɲoo kuwo la. Bii tenteŋ, doo be jee wo, a si ke noo maaɲoo dammaa le ti. A si ke noo maaɲoo dammaa le ti. Comme ka a fo ko haa, nte te futuu la, m maŋ lafi ke la maaɲoo ti, niŋ teŋ, niŋ teŋ. A si ke noo damaa faŋo ka wo fo, i baa mu maaɲoo le ti, wo baa mu musukeebaa le ti. So, ali chance dii ɲoo la, ali ɲoo so chance la. Mari Konte m be i kontoŋ na, Mari Konte Siboya m be i kontoŋ na baake, Sanusi Suware m be i kontoŋ na baake, Elboy Fati m be i kontoŋ na baake. Mennu ye a loŋ fanaŋ ko musoolu te i bulu, kewolu, Ala maa Ala ye ali so musu kendoo la, Ala maa Ala ye ali so musu kendoo la. Bari ali musoo bondi, ali musu ɲinoo bula foɲoo kono, ali musu ɲinoo bula foɲoo kono. Ɲaadii, i be Tubaabuduu, i be Tubaabuduu. Sunkutu, ite kabiriŋ i be taa kaŋ, i futata Tubaabuduu. I ko m batu, ŋa sunkutoolu meŋ be keesi, m batu ŋa i bee la nomba ɲininkaa, i ye i bee la nomba ɲininkaa, koteŋ ŋa i keesiroo continuer. I be moolu keesi la, i be i keesi la, i be i keesi la, i be i keesi la. Ali dahaa wo kuu siifaalu la, ali dahaa wo kuu siifaalu la. Bii niŋ i lafita musoo la, i batu niŋ i naata jaŋ, niŋ i naata i ye musu kendoo ɲini i ye a dii i la. Bari ite taata haa, i taata Tubaabuduu, i ko m batu. I ko m batu, ŋa mennu bee keesi, m batu ŋa i keesi koteŋ ke, i be soŋ na baawo m be Tubaabuduu le. I be sunkutoolu keesi la, i be kuwo siifaa bee ke la. Ali ŋa n dahaa wo siifaa la. Foɲo kono keesiroo, foɲo kono keesiroo. Kodoo dammaa i ka wo le kii naŋ, niŋ i ye 50 euro kii ɲiŋ ye, i ye 20 euro kii ɲiŋ ye, i ye 30 euro kii ɲiŋ ye. I be muŋ ne kii la i baa ye? I be muŋ ne kii la i faa ye? I be muŋ ne kii la i dokoo ye? Ali ŋa a kata, ŋa ɲaa loo kiliŋ dammaa kaŋ. M maŋ a fo ko musu kendoo te soto noo la Facebook. M maŋ wo fo de. M maŋ wo fo de, a si soto noo jee. Bari meŋ be jee doroŋ, hakilimaaya le mu, understanding ne mu, aniŋ i ye a loŋ, i ka duŋ daameŋ. Bii tenteŋ, Ite maŋ musu meŋ loŋ jaŋ. Ite bota jee, i taata tubaabuduu. I ko m batuŋ doroŋ, n dankoŋ doroŋ ko haa, m be musu ɲinoo la, m batuŋ, ŋa a keesi, ŋa kuma siifaalu. Doo faŋo be jee, kayiti te i bulu, kayiti te i bulu ka naa musoo ɲini, i ye a jarabi, i ye a tu jaŋ. A ye mee siiriŋ jaŋ. A ka siyo meŋ bee ke jaŋ. Hakoo be i ye ne de. Hakoo be i ye ne de. Hakoo be i ye ne de. So please, please, everybody watching me, m be a fo la duŋ ko, ali abaraka baake. Lamin Manjaŋ, m be i kontoŋ na. Umi Kamara, m be i kontoŋ na. Moo wo moo be jiibee la to, m be ali salaam la, m be a fo la duŋ ko, ali abaraka baake. Mustapha.